Úrraugdæg úrdæg og sísta og lífist gá utlöpitt ma bóla ekki í geilu sem maailmas og nú leið maður skal hýlu sem maður í nýmissi ma sænaru et bóla vaj hænast kutsuda í lús eksist ma olen júpa písavalt í lús aga kui ma sæn suuremaks ja suuremaks kuni selliseks sellise vanuseks mulle juba hakati tegema haiget. Ja niimoodi ma hakkasin juba natukene surema ära. Kogu aeg lõikasid mind pärast kooli. Ja seda mulle väga ei meeldinud. Ma ei arva, et kõikidele meeldib see. Ja mitte kellegi ei peaks see meeldima. Ma lõpetasin söömise, sest nad ütlesid, et ma olen paks. Mida ma üldse ei olnud. Ma polnud üldse paks. Aga ma arvasin nii, sest nemad ütlesid. Mulle ema ütles, et usu kõike, mida inimesed räägivad sinust. Aga ta ütles ka hästi, aga mina ei kuulnud hästi. Ta ütles, inimesed räägivad õigesti sinust, kui nad räägivad sinust komplimente. Mina ei kuulnud komplimente. Mina siis kuulsin kogemata pahasi asju. Aga siis ma arvasin, et ma ei kuulnud seda, aga ma ikkagi arvan, see oli päriselt ka, mida ta ütles. Hakkame videot. Õde, ma tulin nüüd koju. Okei. Hästi. Sa ei pea selle pärast kõikidele karjuma näiteks, et emme, ma tulin kõju. Lõpeta, kas siin lõid täna inimesed? Ei. Ära tee niimoodi, ma tean, et nad lõidsid. Noh, tänaseks nad vähemalt jätsid mind rahule. Okei, ütle mulle, kui midagi on viga. Okei. Kuule, kas sa tead, millal lisa tuleb tagasi koju? Jaa, ta tuleb. Kas ma vaatan, kui palju, kas sul on telefon? Ei, aga praegult see on... Kuulsin tellele. Kuule, vennas! Kas sina tead, kui isa tuleb koju? Jaa, Okei, thanks telefoni eest. Hei! Jah, pole midagi teha. Isa tuleb 20 minuti pärast. Ema, siin on arvuti, sa võid õele tagasi ta telefoni anda. Aitäh! Võta! Ma panin sulle selle programmi peale. Aitäh! Juhu! No mida sa teid nüüd? Töötan. Sa leidsid minu arvuti. Aitäh! See polnud mina, see oli su laps. Vähem siis. Milline? Suur õde. Okei, siis... Aga sina, vennas, tule nüüd ülesse. Viimane poiss. Aitäh, et leidsid mu arvuti. Aitäh, et said mulle telefoni tagasi. Jaa, midagi. Kuule, Liisa. Jaa, tahad tissiga mängida. Okei. Lähme siis. Järgmisel päeval. Ärka ülesse.
ma leidsin su need mõlemad. Aitäh ole. Okei, okay, enne kui ma lähen ära, siis... Okei, ma lähen tööle nüüd. Tšau, issi. Äkki võtan seda. Ei, ma ei taha. Nad tahavad, nad vist, äkki nad varastavad. Okay. Selle. Ja siis... Matematikatestid. Lähme nüüd üle. Mina lähen igas tahes. Okei. Koolis. Hei, Kris. Hei, Liisa. Tere, klass. Pärast klassi. Ja siis ma olin nagu... Lähen vetsu, okei? Okay? Jotaega. Sai. Lase ta lahti. Lase ta lahti. Üks, kaks ja kolm. Mu pea. Ta veel saab. Ja ta veel saab. Kuule, Liisa, kõik on hästi. Ma tõin su telefoni. Kus on? Siin. Aitäh, Kris. See, et sa oled ikka väga hea sõber. Tšau, Liisa. Tšau, Kris ka. Te olete siin koos, ma ei taha teid siin interruptida, aga tahtin lihtsalt öelda sulle tere, Liisa. Tšau. Lähen nüüd tagasi õppima. Ma lähen nüüd siis klassi või? Joo. Sa tuled homme. Sa tuled täna pärast kooli meie juurde. Lähme nüüd. Jaa. Võtame. Kuhu sa nüüd lähed? Saad, ole sest jääd siin. Pärast 5 minutit löömist.
me võtame siin, aga miks? Pärast pesemist. Aitäh, pole midagi. Pean klassi minema. Tää on se väärällä. Okei. Tulet pärast. Tulet pärast kooli minu juurde. Mõtlen minu maja. Okei. Tšau. Näeme siis. Pärast kooli. Aitäh kõik, kes vaatasid Liisa elu. Tšau!